Salam. Oras mari hita sude. Hurian itu hatta. Taparade maroha doho pikiratta. Lau marsaor doho tuhatta. Di minggutta manogoton. Hurian itu hatta. Di bagasan las niroha dosa luhut halak Kristed di tikion. Makalason haheheon ni Yesus sian namate. Atik pe ditongani pandemi COVID-10 sion. Haheheon ni Yesus ido natahalason ganup ari minggu. Alani hupasahat kami ma selamat Paskah ma dihita saluhutna. Nungatalu hamateat di bait Tuhan Yesus patarma disi pargugu na suhatu dosa do ibana jaladang tertiup hamatean ibe nang akana porsea di ibana alani lasma rohata taedehoma nungatalu hamatean. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Unang homa biar, au do bonana dohot ujungna, namangulu do, jalanong mate do au na jolo, jala idama, Audo na mangulu ro di saliling ni lelengnya. Jala di audo anak hitsu ni banua toru. Dohot hamatean. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan nami, nama dok mauliate do hami tuho, ala di taluhon hodo, dosa dohot hamatean marhite-hite hama matemi, ala di sodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimon nama ngulu hami, ala ni haheheon mi, dang ma biar behami mida hamatean, ai hodo ulunami, ruasmu dohami, di pausat hodo hami sian haholomot tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangului ho, ari-ari,
Pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangulu. Pai masahat kami tulabungmu. Amen. Pati ni debata di mingguta sadarion imana tersurat di sada Korin 15 ayat 50 lalu. Ope hamuak kadong aku na hinaholongan marsihohot jala somuba-uba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani. Ai diwoto hamudo dang nama gopo halo jaun muna di bagasan Tuhani. Atong rak mangidogogo mahita tu debata mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogui mahami mangulahon naho bartu pati mi. Amen. Tatopo tima dosattai martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo kami di julum martangiak tuho. Jala huparhatopot kami nasipata do kami songon sitomasi. Mangasaho pikiran nami sadiri dohot parnidaan ni si malolong nami mangatusi habal gaummu gabedang huhaposi hami natu doho patupahon lubi sian nahu pikiri hami. Asi maroham Tuhan sai sesa madosa nami huparhatopot hami do ala hurang barurat hatam di roho nami. HP manosak hamaolon dohot parukilon. Gabe sipata dohami songon sisiamu na mardalan tue mausi. Nunga dilabung nasida ho. Alai dang ditada. Patiur mamatan di hapor sean nami Tuhan. Marnida nasai toktong dohot hami di sude partikian dohot inganam. Tata mahami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhukna.
ala pakokok ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dusatta. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata. Debatado nama mitori. Isero nama dahuuhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani. Naung mulak mangulu do. Jala disiamun ni debatado ibana mangod dihon hita. Hasangapon mari debatana di gijang. Amin. Oh
di pesta Paskah parjoloon denggamma tarimangi ipola ni haheheon ni Yesus ditonga ni parnguluota pangotak ni pandemion tubuh mabiar ni roha dohok roha na busi saon torop halak nagabe paranoid Marsomin Tuhan memasan ni Paskah diombas ni akasisan ni Yesus ujui. Rumang ni Paskah natada pepe main hiras dos dohot na dihadopan nasida na jolo. na ujui dihalason akasisean Paskah ditonga ni ngulu na go biar dohok na busi saod do ay idope na sida marsirang sian Yesus nagabi sitiopan dohot pangusadian na sida ganggu jalago biar na sida ala dohot do naung panggonggomi hati hai pabiabiarhon na sida asa olo na sida manudalho Yesus Nuaing pe ta adopi do nang ganggu ni roha biar songo na ni adopan ni seseani. Lumobin na mambayan hita mabiar ima virus corona. haheheon ni Yesus naing makehehita patuguhon persaoran nasa pakilalan tabulok maroha diri jala di bagasan roha na ukap marpanarihot tudongan toktong mauduk hita madalaton protokol kesehatan Yesus naung hehe palua mahami, Kristus naung hehe patogu mahaporseanan. ditongani pandemi COVID-19 sion haheheon ni Yesus papatarhon pabua dangadong nabui manirang hita sian holong ni rohani dewata ganuk mahita pasahatto sadok ngulutta tutoru ni tangan ni debata nasun gogoi Sahadoi
marhite hahehehomi ale Jesus, lam takasma pakirimon nami tuho, laho madalani ngulu nami di ganuk tiki, marhite na mangulahon-ulahon na pasangapogwarmu. Amen. Hatani debata turpuk di pesta parjulu haheheon ni Tuhan Yesus ima natar surat di Yohanes 20 ayat 1 ayat 10 tajahama marsikat sorin dungi di hari parjulu duk salpu ari sabat lahoma si Maria Magdalena sugut dina hohomi dope tutanomani jadi di idama naung dihiddat batui sian tanomani gabe marlojong maibana manoput si Simon Petrus dohot si sea nasadanari aholonga ni roha ni Yesus paboahon tu nasida nunga dibuat na membuat Tuhani sian tanomana dang linoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhak ma si Petrus dohot si sean nasadanari jadi sahak mana sida tu tanomani narap marlojang dona duai gabe marhal joloan do si sean nasada na humatop sian si Petrus gabe parjolo maibana sahatu tanomani. Jadi di pauduk madirina di idama peak akka pangalilit alai bongot ibana. Roma nang si Petrus sian pudina dibongoti matanomani jadi di idama peak akka pangaliliti. Akka seka panaputi di uluna dangrap be dohot akka pangadiliti pulik do dibalun tuingananna di si peasa bongot nang sisean nasada naung parjolo sahatu tanomani di panotnot 3 parsea ma ibana aidang dope diatu sinasida hatani surati namadok ikon hehe ibana sian namate asa muli masih sehan na duai ima sahakna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa amen. Malo
hatidakon mahaporseautai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon, disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di bata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jahoba na sasadai, iman ati uhon ni si Maria, nagabe-gabe siaton di parbadia, andorak sohabuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama ti tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tuan watoru ng tanom, na mula mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun de bata Jahoba, amanai pargogo na sohatudosa ni, di simay mana pa imamudak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di taon di parbadia, jaladok sa dahuria na badia, huria hato panalak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sarasuda. Amin. Shalom. Selamat Hari Paskah Madita Salutna. Tikting na masa di HKBP Kebayoran Lama di Bagasan Mingguon. Minggu Pesta Parjolo Parningotan Hari Haheheon Tuhan Yesus Kristus. Tanggal 4 April 2021. Topik di Jamita, Huaso Haheheon ni Yesus. Tikting na parjolo, partangyangan Paskah parjolo doot paduahon. Pesta parjolo parningotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, Paskah parjolo. Sadarion, Minggu tanggal 4 April 2021, di Patupa Huriata do parmingguan di Huriata, ima pukul siawip, bahasa Batak, dohot pukul tonga 4 sore, bahasa Indonesia. Tongdo di Patupa secara live streaming. Pesta paduahon paringgutan haheheon di Tuhan Yesus Kristus. Marsogot, Senin tanggal 5 April 2021, masuk pukul tonga walu borngin, marpungu dope hita di gereja ta. Mames tahun pesta paduahon paringotan haheheon di Tuhan Yesus Kristus. Di Patupado secara live streaming. Teting na paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Herman Agustinus Lumbantoruan, SSI Teol, anak ni Amata Situa Hiras Lumbantoruan, tubuh ni Inata Roma Marsauli Borusilaen, Nahinan, maringanan di Jalan Jamuju Raya nomor 16 Depok Timur, ruas ni HKBP Depok Timur, Resort Depok Timur. Dohot Oroana, Naomi Laura Esni Elinda Boru Simanjuntak SH. Boru ni Amata Tony Maruli Simanjuntak Nahinan, tubuh ni Inata Esther Artiana Boru Hutah Hayan. Maringanan di Jalan Citanduy nomor 30 Cipayung Ciputat, ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama. Sabkap pamasu-masuon nasida di Patupa di hari Jumat tanggal sia April 2021, pukul tongas sia wib di HKBP Resort Depok Timur. Tuhat tama napatulus sakap parsaripen nasidai. Tikting na pawalu patoluan di hari Minggu tanggal 10 walu April 2021 di mingguan na parjolo pukul siawip Patupaon na huriata do pandidian nabadia. Manang ianakon ni ise nanaing dohotar di ari asa mandaftar
kon tuh situa Banjarnabe. Dohot melampirkan fotokopi akte nikah dan akte kelahiran ni anak kota. Tik-tik paupaton, dakdanak nasorang. Nah di tanggal 30 Maret 2021, di basa-basahon tuhata dosada dakdakna boru di keluarga amatta calon sintua Daud Lazarus Pakpahan Eskom, Inata Lilis Krista Mariana boru Siregar. Maringanan di Jalan Hanaimun, nomor 5, Pondok Pinang, masuk Banjar Pondok Pinang, Pondok Indah. Hipes do dakdanaki, songon nang natorasna. Tikting palimahon, sermon punguan parapuan. Di hari Kamis tanggal 8 April 2021, pukul siawip, patupaon huriata do sermon punguan parapuan. Ni uluhon ni amang pendeta EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Tikting pawon nomon, sermon aposo bulung. Di hari Kamis tanggal 8 April 2021 pukul 08.08 WIB patupaon ni huriata do sermon aposo bulung ni uluhon ni amang pendeta Resort EBNS Simanjuntak melalui aplikasi Zoom. Tikting pasiaon papituhon sermon guru sekolah minggu di hari Jumat siawa April 2021 pukul 8 WIB Borngin patupaon ni uriata do sermon guru sekolah minggu ni uluhon ni inang pendeta Jojor boru Parba Dede STH. Tikting pawaluhon kelas katesisasi CD. Di hari Sabtu tanggal 10 April 2021 di Patupa huriata do kelas katesisasi CCD melalui masuk pukul 8 WIB ni uluhon ni amang pendeta EBNS Simanjunta MTH melalui aplikasi Zoom. Songonima hujahahon hami tiktingon tuhata namandongani hita saluhutna. Dameni di bata na sumurung, sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namarpungu di bagasan tikion, barita nauli na sahat tuhita di pesta parjolo haheheon ni Tuhata Yesus Kristus nienet do sian buku Markus bidu saplonom mamuka sian ayat sia sahat rodi ayat 10 songonoma didok disi
takasma tapayhut-ihut. Alai anggo Jesus naung mulak mangolu sogot diari parjolo dung ari sabati di pataridahon do dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali na jolo pitu sibolis. Jadilah homai pabuahosa tuaka na madongani ibana na jolo akan marsak jala tumatangis. Alai dang porsia nasida naung mangulu jala nang diida si Maria ibana dungi di pataridahon ibana muse dirina tu dua halak sian nasida merupahon rupa na asing dinalaho marhutasada nasida. Jadi dohot manasida Roma maritahosa tuaka dongan nai alai nang nasida dang dihaporsiai dungi muse ujuhudul nasida mangan di pataridahon madirina tuna 10 sadai dipisang ma ganggu dohot jogal ni roha nasida ala soporsia nasida di aka naung marnida ibana naung hehe sian namate. Jadi nama madok nasida laho mahamu tuliat portibion jamitahon hamuma barita nauli tunasa na tinoppa na porsia jala tardidi dapotan haluaun alai na soporsiai hona uhum do jala omma tada akan mangihut tuna porsea pabalion nasida do akasibolis marhite-hite goarhu dohot makatahon hata nai baru joputon nasida do akaulok jalanang diinum rasun hamatean dang pola mahua nasida apehonon nasida ma tanganna tuaka na marsahit gabe malum ma hilalaon na ido sahat ni turpukta. Selamat hari Paskah madihita saluhutna. Hurian itu hata namar pungu di bagasan tikion sudai halak Kristen marlas ni roha mamestahon ari haheheon ni tuhata Yesus Kristus. Bahkan luar biasa amang dohot inang hita secara khusus HKBP merayakan di bagasan 2 hari. Taida madisi amang do inang habal gaon. Manang taida disi huaso hagogoon ni debata. Alaniaha. Ala pesta haheheon ni tuhata Yesus Kristus merupakan pernyataan bukti pabuahon tu saluhut tu sadok pertibion bahwa sana dang margogo hamateani maniop Yesus di bagasan hamateani.
Dang margugo hamateani maniop Jesus di tonga-tonga ni portibion. Alay ditaluhon do hamateani. Kuasa Allah lebih kuat dari segala kuasa yang ada di dunia ini. Gumogo do huaso ni debata. Sian hagugo onni huaso ni hamateani. Asa ido molo tapestahon di bagasan tikion pesta Paskah. Aha dolapatan ni amang dohot inang. Dakola di padan na baru adong Paskah. Di padan na rubi penunga adong Paskah. Aditi kina tertakup Jesus. Napas perjamuan Paskah do ibana rap dohot akka siseyan nai. Ado harua Paskah, dia do benang merahna antara padan narubi sahatu padan na baru taingot ma mengapa bangsa Israel merayakan Paskah. Mengingat keluarnya mereka dari Mesir. Marhiteaha na pinatupan ni debata 10 tulah hukuman. Marhite-hite hukuman na parpudi ima kematian anak sulung. Sudi aka anak buha baju ni bangso Mesir songoni bangso Israel ikon mate di tonga ni bagasi. Alaya dong syaratna di bahen debata. Disuruh ima memercikkan, mengoleskan darah anak domba di setiap tohang ni pitu nasida. Molo diida malaikat mautia dong ima percikan darah anak domba. Malaikat maut akan melewati rumah itu dan mereka anak sulung yang ada di rumah itu akan selamat. Asa ahado taida di si lapatan na Paskah Pesak ninna dibahasin dan Yunani melampaui, melewati. Dilewati malaikat mautido bagas ni halak Mesir dohot bangsa Israeli molo diida adong mudar ni anak ni biru-biru di si. Dia akan melewati sehingga anak yang ada di rumah itu menjadi selamat. Asa ido nang di padan na baru amang dot inang Paskah merupakan bahwa Yesus telah melewati kematian. Dia melewati kematian marhitea hamai. Marhite ima mudar ni anak biru-biru ni debata. Asa malua hamu. Asa malua ho, malua au. Malua hita sude sian hamateani. Ido na taida di bagasan turpukon amang dohot inang asa ido molo didokon di sada Korintus 5 ayat 10 ai anggo sohehe Kristus yang akan amate rumarma jamita nami las rumarma nang haporsion muna. Lapatan na di si puncak karya keselamatan Allah adalah di dalam kebangkitan Yesus Kristus. Tang marlapatan hamamate nai molodang adong haheheon na. Moloholan mati do ibana. Dia tidak lebih dari seorang pahlawan mungkin ate. Pahlawan yang berani membela bangsanya. Pahlawan yang berani mungkin membela saudaranya. Pahlawan yang berani membela keluarganya. Dia mati untuk membela orang yang dikasihinya, yang dicintainya. Alai Yesus dak kolam mate ibana. Tapi dia bangkit dari kematian itu. Itulah yang menandakan
yang menyatakan kepada dunia ini tu sadok pertibion dang tuk huaso ni hamateani maniop Yesus di bagasan hamatean. Los ido na pinabuana tu hita amang dohot inang. Bahwa akhir hidup orang yang percaya di dalam Yesus bukan di dalam kematian. Dan merujung di bagasan hamatean. Alayadong dohaheon niakan aporseai. Adong dohaheon niakan ang matei muse. Hita sude akan ang jumulos yan hita. Paheheon na do songon Jesus nang hehe siyan nang matei. Dia adalah buah sulung kebangkitan itu ninna di 1 Korintus 5. Yesus patujolo ni haheheon niaka na porseai. Alanido amang dohot inang marhite jamita sadarion di pasahat do tuhita na parjolo sahali sitong do hehe Jesusi. Sitong do hehe Jesusi unang ma so porsea hita. Songonak kasisian na di bagasan turpukon. Alani porsia mahita di hahion ni Tuhata Yesus Kristus. Manang natabereng. Manang nasotabereng pe peristiwa iya te amang doinang. Isi harus saksi mata siak kita na pungudison di hahion ni Tuhata. Dang adong. Alanido manang natabereng, manang sotabereng pei, alay marhite-hite hata ni debata. Madok hehe ibana diari patoluhon. Dan inilah penggenapannya. Digenapi do, dipasaut do, aha nanidok ni Yesus Kristusi, ditikirap ibana, rap dohot akka sisian nai. Asahido na taida di bagasan turpuki nakanin dang porsea kasisian nai. Mabigi barita na pinasahat ni Parjolo si Maria Magdalena di pasahat. Tuak kadongan na dang porsea ibana. Dang porsea na sida dungi di pabua matudua halak na mardalan tu Emmaus. Hape ngarak mardalan na sida makatahatay doho Jesusi. Dungi di pabua madang porsea tong. Dungi Roma ibana muse patadahon dirinya ketika mereka makan bersama murid-muridnya. Alay dang porsea akka siseani. Ido taida naking amang dohot inang di ayat sia. Ayat 12 dohot ayat 10. Mereka tidak percaya. Alanido marhite-hite turpukon di papatar Yesus do haheheon nai sahat tutikion. Dakolan na julo masaya mang do inang. Sahat do ti partikianon di papatar Yesus do dirina marhite-hite ima naro ibana mangibati hita mangotoy hita disude gulmit ni nguluta. Yesus hadir senantiasa di dalam perjalanan hidup kita. Idobon na dido amang do inang Immanuel dongatama debata. Tuhan beserta kita. Songo dia do Tuhan beserta kita. Molo adong 2 telu halak marpungu di bagasan guar huninna di tonga-tonga nasida doa. Songo dia do kehadiranna. Rodo ibana marhite-hite ima toddi perbadia. Iman nota pestahon muse 50 hari Pentakosta. Dung haheheon ni Yesus Kristusi. Rodo ibana mang do inang disude partikian
dingulmit ninggoluta siganupare. Alani porsia maho. Ido banar idok rupani didok Yesus martua mahalak na porsia nangpe dang diida ninna. Tidak seperti Thomas ate. Molodang hujama ya, tangan bekas paku dan kakinya aku tidak percaya ninna. Jadi memang tantangan don dihita mang do inang. Jadi memang di bagasan partikianon ya, manusia sekarang susah untuk percaya dan juga dipercaya. Kan susah untuk percaya. Adang tohoi ini nate karena selalu memakai logika. Molo dang diida dang porsea. Mana faktanya, mana realitanya? Jadi sarupa songon nania dupan ya kasisian nakanin. Alay marhite-hite hata ni debata di pasahat do tuhita amang do inang porsea maho. Bahwa Tuhan sudah bangkit dan Dia selalu hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Di seluruh perjalanan hidup kita, di sude gulmit ningoluta, hadir do debata. Di ngolu ni akka na niasianna. Na paduahon ahado na taida di siamang do inang hita akka na porsia di haheon nai, di paborhat gabe sitidangi tunasa na tinopa, asad doho sude akka na tinopai, taruli di haheon ni Jesusi. Sudah hita di paborhat. Molo porsia doho borhat maho. Katakanlah, sampaikanlah hati dakum ma idonani ulahon ni Maria Magdalena. Doho dua sisiani nakanina di tongad dalani songonina 10 sadai hati dakon ma. Disuruh do hita mang do inang maka tidakon Jesusi di bagasan ngoluta. Tidak memandang laki-laki atau perempuan. Tidak memandang usia. Namet-met nama godang satu nama tua. Bahkan luar biasa amang dohot inang taida. Isedona parjolo menyaksikan kebangkitan Yesus. Isedona parjolo. Akka paropuan. Alami memang sarupa do di halat Yahudi pe. Paropuan itu perempuan di nomor 2 kan. Mendapat diskriminasi do paropuan. Karena itu Yesus mengangkat derajat akka paropuan. Songonda jolo pe ate bautung madong barita nauli ate. Barita nauli tutonga-tonga ni halak Batak. Sehingga perempuan itu tidak dinomor 2-kan lagi. Ido kegagalan ni Liman dan Munson yang mati dibunuh orang Batak karena apa? Dia tidak mempelajari budaya Batak. Buasa berhasil nomensen, dia mempelajari. Songo dia do karakter ni halak Bataki. Songo dia do budayana. Oh, dang paropuan parjolo jonohan. Alaise do. Aka raja do jonohan. Aka ama do papungu-punguon parjolo. Aka pangituai do parjolo, molo dung ditakuk raja naon, mangihut man non, aka masyarakat naon. Dia pelajari itu. Jala di boto hamu do amang do inang, ala diler sinomensin do keterbelakangan ni halak Batak na jolo, tarlumobi paropuan disuruh ma Helfrida Erder untuk papungu-punguhon akka paropuan ni halak Bataki marpungu marede majahatan ni debata ido cikal bakal ni adong ima sikola Bibelfro. Jadi Bibelfro itu khusus untuk parjamita ina doi. Najulu latar belakang nah. Ita dahamu do Bibelfro teh. Ya do iso Bibelfro dakiate. Diakones ya. Bibelfro, jadi jubahnya Bibelfro putih, lesnya warna biru. Bibelfro mai.
Ya, perjami taina. Alai sonari taida mamang do inang luar biasa hasil ni ulaon ima perbue ni barita nauli dia mataida. Dang be ketinggalan biak kaparopuan kan? Tangalana parupuan awate, amang, ya. Alai taida mah, ya hudok rupani di sermon ni Akaina, kita harus bangga menjadi perempuan. Kita harus bangga, puasa. Molo taida sonari, namar minggu, isi magumodang di son, ida hamujo kiri kanan, isi gumodang. Perempuan kan? Acugari beta juba marsahid adong ruasta di Banjar Godung. Isi donalau tu si gudang. Sogot tita marpesta pamuli boru. Situata isi donalau tu si gumodang. Perempuan, tu dia doa kamah. Nggak tertinggalkan namang inang. Tertinggal. Udah rupani acugari di paloas halak Batak Toba, Akaina gabi parsinabung, dang robi akamai. Ala nasida dope Raja Hatate. Ya, molo di selatan boido, ina sonari parsinabung, kalau kita Toba belum mate. Aku boto haduan gabe, ya terjadi pergeseran. Sotung-sotung dang roben non, ya kamai. Luar biasa kebangkitan ya Kaina. Parsidohot sudi dang mariper nakanin ido banna didok di bagasan haheoni tu si Maria Magdalena ibana dona jolo na di pamalum ni Jesus ima marhite na disonggopi tod di nahodar pitu tod di nahodar di bagasan pamatangna dia sembuhkan oleh Yesus. Alani baritahon ma tu sadok portibion Ninna, baritahon ma, tuliat portibion, jami tahu kamu ma barita nauli, tunasa na tinoppa. Tunasa na tinoppa. Dakola tujol ma, susudia ka na tinoppai. Bado marjamita tunasa na tinoppa mang do inang, danggawe marjamitai hita tu suasuana ni daong. Ya, alai tajaga ma, tapi pelihara mah kelestarian alam, oke ekosistem. Kita mulai siang tonga-tonga ni bagasta, menjaga hayason. Bahkan mungkin kita mau juga bercakap-cakap dengan tanaman kita tenang. Ya kan? Katanya kalau kita bercakap-cakap, ada chemistry dengan tanaman itu. Ternyata tanaman itu juga mengerti dia disayangi oleh pemiliknya. Ali molo di pasobuhamu doi dang dirawat tamu mati doi. Tapi coba belai pakulingi. Selamat pagi ninahamu. Jadi au songoni do nang adong suasuanaku jolo bunga donian. Setiap bangun saya katakan selamat pagi semua yang diciptakan Tuhan. Malam songoni selamat malam dah. Ya, kita bicara karena itu ciptaan Tuhan. Tang pola ni gudang na suasuana ni. Lapatan na bukan berkorban di sana, terjaga mata pelihara ma. Kita buat keindahan. Apalagi sonario nate amang do inang. Kerusakan alam alaniaha. Kerakusan manusia itu. Ido dipaingot di son tunasa natinoppa. Semua lini kehidupan. Namet-met nama godang nama tua. Akapar pangkat na somar pangkat. Berpendidikan tidak berpendidikan. Semua ikut memberitakan tusudia kana tinoppai. Dan di dalam segala waktu amang do inang dangma paimahon waktu, tidak melihat waktu kita. Paimatiki. Aladong do songoni. Inang ngaboira masuk maju inang ate madongani akka inataan asadong tupunguan ina. Inahita kan? Ahamadidok, daung inang padita paposo hudo pe yau. O hido ate, hido paposo hudo pe nang hadua ma, tokinai ma. Dung merdalam matiki, sato ngabaya makan. Inang, ngaboy rate nang, huton inang ma punguan inay.
Bado bay nok kinang ay audo sian asa tujet nina. Alaka natong dang asian tuji ate. Iya, audo sude inang bama bay nokku dan akon ida inang mak 2 kuliah, sada SMA, sada SMP. O ido ate, ningon. Saya madak dan ako sikola karejo ngadong na marhamulion, ngadong mangoli. Kaboy rate nang, dang tupungan ni na betong. Tulan siya na mate. Ngaboy bera ate nang, tulat siya mainang. Ahamadi dok musenang. Buhado bay nok kinang padita nga ruhe bepat ninna. Lapatan na selalu menunggu waktu. Padahal itu adalah waktu, bukan waktu kita, tapi adalah waktu Tuhan. Dan waktu Tuhan selalu yang terbaik diberikan kepada kita. Alani doa mang doinang jangan menunda-nunda waktu. Molo di lehon debata kesempatan tu hita mabari tahun barita nauli hinadenggan ni debata. Pasahat mai ulahon ma baritahon ma asa na porsia jala tardidi dapotan haluaon alay na so porsiay hona uhum do. Marhite-hite pabahenata pangulaota. Torop gabe na porsea. Kaya do rahu baritahon inang singkat sauti ate nang jo ibere kamu jom muna. Tiki melayani au di sada daerah di dok songonon. Inang padita ibu pendeta nina. Lului jo tuau carikanlah sama anakku ini jadi mantuku halak Kristen nina. Bah silom do ibana. Buasa dohonom musongoni. Gabe marmenantuhon marhela Kristekoniku ahamadi udah nih. Iya ibu pendeta, saya lihat orang Kristen itu setia sama istrinya nina. Dan songok kami, 3 hari peboy do kawin cerai dan itu sah bagi mereka. Jadi lapatan nah nang pia dong do tong songoni hitate setiap hita manamin anak alidang diidei. Ya yang umum ini dilihat. Berarti dia tertarik dengan sikap hidup kita, dengan kesetiaan kita. Mereka lihat itu sehingga tertarik memberikan dirinya untuk mengikut Yesus. Sungunido nang nguluta mangdo inang. Tapataridahom madirit taon sibuan barita nauli tu akahob barjabuta. Ramo lo di Jakartaon ngahurang beke pedulian ate amang inang. Moding pete tanggana esoi boto beate. Ayahana masa teh na tuari nina, apa ngai kubur tetangga ya teh, kan? Ya enggak, paling tidak sehelo ya, sehelo bah terdado Kristen ibana nina. Ditongan di bagas tapi mau ladong pangurupi ate, amang doinang setunggabi terbalik, pangurupi tai paingoton hita marminggu, ibu enggak ke gereja nina teh, ikon hita do madok, saya ke gereja ya, kamu di rumah baik-baik. Apatan na tapataridahon mah, bah terdado na puna jabo Kristen. Lomoro hakku di sonin na kan, tabunay ate amang do inang. Tabunay mo lo songoni. Nyaman duaw di bagason. Saya tenang, saya nyaman, saya merasa tentram, saya merasa bahagia di rumah ibu ini. Biarlah saya di sini nina. Luar biasa amang do inang baritahon mai. Na porsia jala tardidi. Ya. Na porsea, dang boy holot na porsea, ikut terdidi do. Molo naing mengikut Yesus. Na porsea winang padita, ay nga marminggu calo parumaiki, nga jujut, nga sa taon ng marminggu nina. Jadi nga Kristeni, o daong, dia harus dibaptis. Dia harus dibaptis supaya menjadi Kristen. Boy do holot terdidi dang boy, ikut porsea do ibana. Ido ba naridok na porsia jala tardidi dapotan haluaon alay na sa porsia hona uhum do. Napatuluhon ahado didok di siamang dot inang dada holan di paborhat buti hita alay didongani do hita marhite na mga lehon huasona. Huaso do hita tanda huaso di molo didok dia 10 pitu do saplalui jala matada aka mangihut tu na porsia pabalion nasida do akka sibolis marhite-hite guarhu dohot makatahon hata na baru joputan nasida do akka ulok jalanang diinum rasun hamatean dang pola mahua nasida
apehono nasida matangan na tuaka na marsahid gabi malum ma hilalaon na. Masa dope sonari amang do inang. Husuku maju hamu masa dope. Bahasa regu hamu mangalusi. Masa dope? Masa. Karena Tuhan kita itu tidak berubah. Dan berubah tuhatai mangalehon huasona tuaka sisianna na parjolo nang tuaka na porsia di bagasan tikion sepanjang dunia ini ada. Holani unang ditantang ate. Ya, jangan anggar jago ya, tahu anggar jago kan? Pajago-jagohon. Ya. Kan adong gue berdebat antara Kristen dohot ugamo saborangan. Oma saya ada di bahan, hiau bereng, idok, oma ayat oma diangkat nasida. Molo natahodo inu majo rasuninin nah. Molo natahodo margogo Yesus mi, pasti hodang mati nina. Oh itu menantang namanya ya. Bukan seperti itu maksudnya. Alayahado, Tuhan yang mengutus, dia akan memelihara orang-orang yang diutusnya. Taingot amang do inang akapar barita nauli na jolo sending na jolo guru sending ya waktu di Bonapasogit itu kan hidup halak Bataki kan masih penuh dengan teh guarni mistis ya itulah ya ilmu santet itulah ya bikin rasun. Nah alai taida maka guru sendingi nang pedinum rasun namang do inang dang ibo tu ibana nadong rasun disi alai mangulu ibana idola patanna. Tuhan menyelamatkan dia tidak tahu padahal orang yang membuat itu pasti dia mati katanya, tapi tidak mati karena Tuhan memelihara hidupnya, Tuhan menjaganya. Molo didok sonari ape honon nama tangan nasida gabe malum mahilalaon na. Ay sadong boy padita ni HKBP pamalupon na marsahit ninda musiate. Ay dung ro padita manangyako gabi mate do ninda musiate. Ay napadita haro mabay mangulu. Tidak ada kuasa pendeta menyembuhkan dan menghidupkan, membangkitkan, memperpanjang umurnya, tidak. Kuasa itu ada di tangan Tuhan. Artinya tidak semua kepada semua orang itu diberikan. Alai ima tadda naking amang do inang. Meregam do iman akan talenta diberikan oleh Tuhan kepada setiap orang yang dipilih dan diutusnya. Orang-orang yang percaya kepadanya. Dengan catatan jangan tantang. Unang anggar jago. Hapor siyaw mima pangasahon. Di bagasan Tuhan ni. Lasongonido hapor siyaon ni imana ta'adupi ditiki na marsahiti. Iman dan iman dia harus ketemu. Tidak bisa. Dang boy holon naman nang ako ni porsea. Hape na ditanya ko ni tidak menerima. So bote na tikos tang yang nipaditaw ninda musaya teh. Ya. Idewakan tapi dalam hatinya seperti itu. Nah. Asa ido dipahingo di sona mangdo inang Tuhan memberikan tanda-tanda kepada kita berbagai ima bekal manang pangaramot yun na huasona di tonga-tonga ni ngolu ni jolmai. Asa ido molo dibayan topik na huaso haheheo ni Jesus memberi kita semangat, memberi kita keberanian. Songon sisiani ditikimate Jesus mabiar donasida. Alaro ancaman nih halak Romawi, kaisar Romawi, mereka akan ditangkap, dibunuh. Ise pengikut ni Yesus si. Badida kasih siani matong. Garu Yesus guru tay nga ditakuk balam mahitanin na. Garu disido pe Yesus si nga disuadahon si Petrus Yesus si. Dung mate Yesus si Pitor hurhardo akasisian na marserak. Mula bena si datu akka ulaon na mabiar bahkan didok sangado marpungu na sida di sada jabu dihicu bagasi asa unang diboto halak di sina sida martabuni alai
dengan kebangkitan Yesus, berita kebangkitan Yesus memberikan semangat kembali ima tuaka sisian nai, memberikan keberanian tuaka sisian nai, nama biar hinan gabe boy nasida semangat laho mangulahon akka ulaw nala songonido nang hita mangdo inang, songonido hita di bagasan partikianon, diancam rasa takut hita, ancaman teror boma te mangdo inang, pandemi COVID, sama seperti keadaan yang dihadapi oleh murid-muridnya di bagasan biar hita pema biar, alai taida mah dang tuk hagogo ni hamateani, dang tuk hagogo ni sibolis, kuasa iblis tidak bisa mengatasi kuasa Yesus. Asa di bagasan ni marlas ni roha mahita, mertua mahita, molo taha persiai Jesus nang hehei, mangalehon hanguluan jala totong madongani hita, disude pardalanan ni ngoluta. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan Jehovah de bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, mauliate di pasahat rohanami Tuhan, di paluaso hami marpungu di tongani bagas jorom, songoni nang di tongani bagas ni akaruas ni huriami, madohoti ima parmingguon marhite pesta Paskah diari parjolo di bagasan tikyon, jala mauliate madihatam marsaringar di tonga-tonga nami, painguton hami Tuhan nunga talu hamatiani, dang tuk huaso ni sibolis, huaso ni hamatiani maniopi, Jesus di tonga-tonga ni hamatiani, alai di bagasan haheon nai di patuduho kodo, balga doho huasom, naboy manaluhon hamatian, tusido di togihoko hami Tuhan, asaw nang mabiar hami, jala porsia hami dang hamatian ucung ningolu, niaka na porsiai, jala dilehoko do tugas doho tanggung jawab, tuaka na porsia mabaritahon barita nauli, ima haheheon haburcuon ni Jesus, di tonga-tonga ni ngolu nami sigano pari, urupi hami Tuhan, lahu mabaritahon baritam nauli, marhite-hite huaso dohot gogo na siyako, panuturion siyako, alahu haposi hami do Tuhan, dadahola mamilit ho, dadahola marsuru ho, alay di parbohali hodo akana pinilit, akana sinurum, lahu mabaritahon barita nauli, di haheheon dohot haburcuon ni Jesusi, alani Tuhan pargogoy mahami saluhutna, patupahon hatam di bagasan ngulu nami, pasu-pasu ruas ni huriam saluhutna, namarpungu marlas ni roha di bagasan tikyon, asa manotong las ni roha nami, las di bagasan tikyon Tuhan, tusudia karuas ni huriam, nasubur rap dohot hami di bagasan tikyon, marpungu marhite-hite parminggon nami, ala ni parsahiton na niadopan nasida, tuhoma hupasat hami Tuhan, tarlumobi dia karuas ni huriam, na marsahid na tersurat di warta Jumat nami, amang Dr. Andus Iwan Tampu Bolon, amang Dr. Andus Antonius Simajuntak, inang Nyonya A Simajuntak, Tiorida Borosi Hombing, amang Sapetua Tapu Bolon, amang Hilmar Ambarita, inang Nyonya Hilmar Ambarita Boruhuta Julu, inang Nyonya Tiarma Rouli Parhusi Borosi Topul, inang Nyonya Nurmawati Tambunan Boruhuta Julu, amang Situa Dr. Andus John Walta Sitindaun, amang Joni Sembiring, amang Situa Edward Tambunan, inang Nyonya Reni Simatupang Boru Purba, amang Situa Dr. Andus Gojok Manihuruk, inang Situa Nyonya Sitompul Rumian Boru Nadeak, amang Ranto Lumbantoruan, amang Situa Dr. Andus Morlan Siahaan, amang Insinyur Dahler Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapea, inang Nyonya Situmorang Sortaulina Boru Simajuntak, amang Padita Daulat Panjaitan, amang Jungjung Hasiola Manurung, amang Ridwan Irianto Situmorang, inang Nyonya Hutapea Mauli Boru Simajuntak, inang Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait, doho akka nasotar surat di warta Jumat namion, tuho pasat hami nasida Tuhan, lehonom mugogo dohot pos ni roha di bagasan ha porsyon na, lahu makamunakon paraloan na nyadopan nasida alani parsahitoni, asa di bagasan di ito tong nasida pasahaton dirina tuho, calaho mangalehon hamamalum di nasida Tuhan, songoni Tuhan di bagasan tikyon, di akalas ni roha ni ruas ni huriam, merayakan ulang tahun kelahiran,
ulang tahun perkawinan di bagasan minggon. Alani lehonomu pasu-pasu marhite gajang niumur hahi pason. Tabayonmu nang akalas ni roha, pasu-pasum di tonga-tonga ni rumah tangga nang pinacong-congmu. Marhite-hite na totong dirahut holong ni roha, nasian Yesus Kristus. Asa totong nasida marlas ni roha Tuhan. Manguduti pardalan ningulu na pinasahatmu dopetu nasida. Pribadi lepas pribadi, keluarga marsada-sada. Tuhan debata manami songoni, dia karuas ni huriam, dia seseorang ni danak di tonga-tonga ni keluarga, nang disakap dinalahu majalo pasu-pasu parbagason, pasu-pasu masaluhut las ni roha nasida, asa boy marture saluhut akan nasinakapan nasida, di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu, dia akan namalaw marhasohotan songoni dakdanak ibur-ibur magodang di bagasan lomo ni roham. Mauliati madiho Tuhan, terpuji maguarmu alaniasi dohot denggan di basam, mangasahon goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Maret de mahita, siap buku ede nomor 55 ayat sada dohot tulu, uhuk mata papungu peliata tuhuria dohot tu pusat, manang tu kategorial paropuan HKBP. Tatangyakon ma peleata, ale di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhur selehon-lehon na dinggan,
dohot nasau libasan na muli utus. Hupasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhasea kami pilihanon. Pati bulon harajan muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha. Mauliate maroha nami jala pujon nami ho. Alanaung di tubuh hoko hami padualihon. Sian godang ni asin ni roham. Tupakirimon na mangulu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nungagabe si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami. Si ihutonon nami. Namarlas ni roha doha minuaing, marningot haheheon nai, nunga talu sibolis, talu hamatean, talu banuatoru, dang mabiar behami mida hamatean dohot soropna, ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui, ibana do manogihok kami sian hamatean, tu haheheon sogut, alani i umbahen hupangi dohami, saya si maroham, patogu maha porsion nami, maniop barita naulii, asa unang ganggu roha nami, dinahubolus hami hamateani, sesungguli maroha nami, doho roha ni dongan nami, asa raphehe hami sian parrohaon na buruki, asa tarulahok kami parangi naib baru, say pasu-pasu mahuriam, dohot parbarita nauli, na mambaritahon haheheon ni Tuhan nami, asalam tarsunggul akan napedem roha, jala hehe sian dosa nabe, say papos maroha nami makaporsyay, nang mardami jala mardobu hami tuho, alani pardengganan na pinatupa ni anakmu, say pasabam jala pamalum maroha nami, topa maroha nayas, dohot todi na marsihohot di bagasan hami, asa tarhajong jokok kami, nang pitor hami, alani hatigoran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus, say sungguli mapakirimon na mangulu di hami, asa tarapul roha nami, marningot akadongan nami nang jumolo ni alapmi, jala asa tarapul roha nami, manaon si taonon di hasianganon, say apuli akan namatean, nadangol, napogos, nasomarina, akan namabalu, dohot akan namalungun tu banua gijang, marhite-hite, haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say penerbadia magwarmu, sero maharajaunmu, sesaut malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho,
jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat Hari Paskah Madihita Saluhutna.